Igihe bakiri kubagendesha gusoma twigeze Pastor Eric. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Wagizereza kugikunda uradukunda tuzi uraza Imana gufasha yakongera kugeza ugeze hano. Amen. Amen. Ariko batangiye kubona Imana bavuze ngo amina. Amen. Amen. Ikasema magambo hano hanyuma twongere gusubizemo. Ndagira ngo nza mapendo tambuke tubenga abantu. Kama kitamukingahe hanyuma tujye kuja mu Imana kugira ngo yumve n'abandi bashitsi bose bari hano tuze kubakira. Amen. Amen. Nasoma Matayo ibice 5 turasoma mirongo 6 mirongo kingahe mirongo 6 arabango hahirwa abafite inzara n'inyota byo gukiranuka kuko aribo bazahazwa. Hahirwa abanyambabazi kuko aribo bazazingirirwa. Hahirwa ab'imitima iboneye kuko aribo bazabona Imana. Hahirwa abakiranura kuko aribo bazitwa abana b'Imana. Amen. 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 Hahirwa abafite inzara n'inyota. Subizamo kandi bagutambuke tunaki. Turangiza. Naza kubabwira ibintu bikurikirana. Tuze kubona umwanya hanyuma tutatubizi. Amen.